Kakana macalo Acholi, kakana macalo Luo all over the world. Amito apwo Rubanga tutwal pi kare ma wan watye iye ni, ni watye ki TV ma itiyo kwede i cing, en aye smartphone dong. Watye ki gin tet pa muno ma keliwa lok kadi gin otimme wa America ki loko tyen i cawa ni. En aye gin ma Jaluo TV ki ITV gitye ka timone. Lubanga myero omeddigi gum. Amito apwowu tutwal. Dong bene amito akwany kare man me loko lok marac i kom jo ma tye ka tic ki social media marac. Kong tal ango mupoto i komwa wan calo Acholi? Tal ango kong? Okwon ango? Atye awaco ni in ngat mo keken ma itye ka tic ki social media me yeto dano in okwon. Ngat mo keken ma itye ka misusing social media in okwon. Okwon myero awaco life. Kare otyeko romo ba, wacak wupwony ki tic ki social media. Ti ki social media calo dictionary. Ka inen social media calo smartphone, inongo ni wa dictionary tye iye. In ibinongo ni wa Baibul, wa Baibul ba tye en i social, tye wa i phone, tye wa i cim. Aya in inongo ni tye, tye apps ma kilwongo ni Google tye i social media. Inongo ni for example history, ka imito learning about European history, pingo pe iti ki cimmi me learning? In inongo ni jo mukene tye ka ngwette. Tye ka yeto wa ganja, kitye ka yeto wa jai, and yet kun cimmi ni in itwero typing marijuana in your phone ba obikeli all the details about this plant. So instead of talking nonsense you could learn. Ento inongo ni wan wakwero tic ki cimwa i yo maber dong watye ka tic kwede i yo marac aye. Ki dong Acholi doki bene aniang ni gimaro dano ma wiye bedo jai jai ma tye atic mere ngo ki social media me timo bwomi keken, me yer keken, me lanyo dano, yeto omege, mono dano ni dok wawayo mono dano muywek. Ento dok dano calo Rwot Alogi ma tye ka tute me tic ki social media me pwonyo kaka ni kikwero. Alo laming, alo laming, myero obangeo. An dong amito ibed laming ma loyo oko weng pi pwonyo kaka. Pien ni ka wan wamedde ki tic ki social media kit ma wan watye ka tic kwede ni, dong amito atit anyim pa Acholi, anyim pa kaka Acholi bibedo pe oko lirwit. Ma dong atye ka neno dong to piny aye. In fact, omyero adong gin ma kilwongo ni huk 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 telemete ye telemete. Acholi yang goyo telemete pingo ka gemo marac opoto i gang. Dong gemo marac en aye ngo? Tic ki social media marac. Inongo ni anga tye ka yeto nga i social media? Kono anga tye ka yeto lutela? Kono anga tye ka yeto rwodi? Kono anga tye ka yeto ngo? En aye dong gin ma game ma wan tye iye social media. Ci anyimwa peke. Ka wan wamito anyimwa bed tye, wacako pwony ki tic ki social media the proper way. Wati ki social media me cato ngec. Wati ki social media me ripo dano. Wati ki social media calo gang kwan. An macalo Rwot aloo-ni, en aye yo ma atiyo ki social media. An pe ajukke ki cimma ba. Cimma acwalo calo classroom, cimma mega. Acwalo calo classroom. En gin oweko apwoyo bene dano ducu ma gitye ka tic ki social media i yo ma opore. Ki loka macego cego-ni, mito wun wunge ni pe kicoyo ka mo i kom cim kenyo ni cim eni ti kwede me yeto dano. Cim eni ti kwede me lanyo omege. Cim eni aye ti kwede me pokke i kin wun omeru. Pe kicoyo acoli, ka inen tal ma dong atye timone. Inongo tek amako cim, jal adek aloo marac ka aloko i kome. Adek aloo marac nyo idog olappe ni lamat jai ni ka ayeto kong. Inongo ni ki poyo mi i wii, koni itye ka mato dete, koni itye ka mato kwete, koni itye ka mato lumuku. Nongo dogi ngwe cet bene icako mako mere ki dogi ma ngwene itye ka yeta kwede i social media pien itye ki cim. Ci kong watelu cok cegwa ba lok atic i cim. Anongo ni wadongo angec lok atic i cim pien ka peke cim dong ticce bibedo peke. Ma bene anongo ni twero gamente dok omok cik ni kikwany smartphone wa weng ki cing dano. Pien ni ka peke ci wapwonyo wacako tic ki social media the proper way. I ngec ma mega ka ma wan ook iye ni social media kikelo ni wek waribbe. Dok social media bene kikelo ni wapwonye i kinwa kekenwa. Dok social media kikelo ni wamarre i kinwa kekenwa. Ento ka dong watye ka tic ki social media me degge i kinwa, watye ka tic ki social media me timo atak i kom wan kekenwa. Anyway, eni bene pe gengo coko bal ba. Ka bal mo tye ma wan watye ka cokone bene through social media mono tic kwede i yo maber. Ento yete, lanye, yeto mon kun wan weng wa a ki i kom mon. An anongo ni pe tye kakare. Inongo ni jo mukene nongo kwanyo en cimme, cim mukene lac calo wang wang tula, cim mukene dongo calo wang tula, nongo ngwel ngwel mo ma konye peke, kare tye ka mako nonsense keken, yet keken. Dakika 45 nongo tye ka yet keken, ci nongo in pe lapoya nining ojone? In icamo yet? Kiculi ki yete ojwane adada ene ni en luditowa macon obedo ka pwonyo kaka ki cuto yete ken. Ci man aye lok malit ma myero awac bot kakana. In fact I want to prophesy doom ka ce inen wamedde ki misuse of social media. Atye ka nene macalo gamente eni twero keto kit cik mo ma diki ma gibigengo wa social media. Ka pe kigengo ci myero inge ni wan aye dong watye ka neko kaka. Pien man dong to paco manyen. To paco to pe to pa culture keken ba. To paco mukene dong aneno tye cim. Yes! Kom cim mukene dong aneno to paco keken. Pien ka dong in itye ka tic ki cim pe me kelo deyo bot kakani macalo Acholi, dong itye ka tic ki cim dok me kelo dok in fact dok itye ka lanyo alanya ki kaka macalo Acholi, ci dong eni pe apoya nining jone? Nongo tal ango mupoto i komwu? Ci ki loka macego cego ni loka ni lok eni mito awinya ni kong dok wadok back to the drawing board ma pwod peya icito i ot dukan ka wilo cim cak penyo wi ni abiwilo cim mo me ngo? Me pere? Me bwami? Me loko nonsense? No. Ka idok ipeny wi ni cim mono kiyubo pi tyen lok ango? Kiyubo mono me telle wa, me yete wa, me lanne wa? Me lwoko lawinywa i public pe kumeno. I ngec adoki, kiyubo cim wek kubbe obed yot, kiyubo cim wek wanong pwonye, kiyubo cim calo tool me konyo wek dano guribbe dok gubed acel wek dano obed ki ngec. Dong. Tyelo wiye lok ni Acholi ka wan ocito bak i kare pa Rwot Awec gin ocim tye? Yes. Kare pa Rwot Awec gin ocim tye? Kare pa Rwot Luwagi cim no tye? Kare pa Rwot Ogwokgi me pa Dibo cim no tye? Ento pingo Acholi ego ni gikwiri loyo Acholi me i kom kare ni? Inen. Kom kare kek inen dong ngat owok mwaka pi ngwen abic mo dong elder i lobo Acholi kany. Ento i kare macon i mwaka pi ngwen abic in pwod latin, kacokke mogo tye bene kigengo pe idonyo iye. Itye ka nene? Ci amito adwok wi Acholi angec ni i 1980 cimi nongo pe, 1990 cimi nongo peke, cimi pwod obino en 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 en. Dong pingo pe wamito pwonyo tic kwede i yo ma tye atir? Kaka Luo, kaka Acholi, pingo ni? Dong man bibedo warning ba. In myero inge ni in ngat mo keken ma mere tye ka tic ki social media i yo marac wan wabi forming team. Team wacako disciplining eh mono me tumo i street teka wanongo ni itye loko nonsense rumi matek guni ko matek lokke ling lokke ling pek pe iba i yamo. En dogi ma ca weng ilabo dogi ko itye lok dongo en ka kenyo dongo en ka kenyo dongo en ka kenyo muku leki ko weng culo neno ki dyang. Wek dong in inge ni kara leb dano titidi ento leb dano kara twon gin mo mararac mo ma konye peke. Wek wapwonyu tic ki social media pien acholi mukene ka pe kigoyo ki lawat miwa pwonyo tic ki social media obibedo peke. Ci man aye pwony macek cek ma atamo ni ami bot kakana pe tyen lok ni aryek tutwal pe tyen lok ni an aloyo dano weng an bene amito apwony rwodi mukene wun bene wudony i social media ba wun rwodi mukene bene amito wudony i social media ba. Pe dong kinen Rwot alogi keken i social media, wun bene wudonyo i social media ba, pien wukanne o dong, wulworo wa kamera, wangwu bedo mic mic mic, wun wubabang marac, ya wun wurwodi, ki Rwot ango ma lworo wa kamera ni? Wugwoko a migwu ni lworo a, inen itye lubo kit tekwaro ango? Tekwaro ango ma wa pe pe myero inen kamera? Tekwarone tye kwene? Cikke tye kwene ma wan rwodi wamoko ni myero pe ibin inen kamera? Ci wun rwodi mukene myero wutel cuk cikwu malo ba, ka peke wan wubi deleting wunu bene ki ker kwaro me Acholi. Pien wutye timo nonsense, jami tye ka timme wapwolo wing lok ma gitye ka wacogi i social media pe oromo pi tyen lok ango? Man lok mabeco ma Jaluo TV kacel ki ITV gitye ka makone ni bene pe wubineno, wumito wuwiny ki bot dano. Ci bedo kwanne dok kong kicoyo ki wang nino ba. En gin oweko yang rwodi macon onongo kwan peke, ento i kare ma muni obino kicako cwalo tinigi i gang kwan. Mono me to cope up with alokaloka. So un rwodi bene you need to cope up with the changing times. Kuman ba, Lubanga omito wugum ka ma wun wutye iye. Apwoyo kakana macalo luo ka wun wubipwony ki tic ki social media i yo me pwonyo dano, i yo me ripo dano, ki i yo me kubo dano. Apwoyo twatwal. Lubanga omito wugum i dog agajowu.